Singa memanen benih. Makanan akan diproduksi di mesin terolah. Akan jadi apa ya? Keluar dengan rapi, akan lezat pasti. Biar aku coba. Orki mencerna rasa. Sosis nggak enak juga. Semua nggak suka. Burung hisap sari bunga. Rasa akan berubah. Penyerbukan terjadi. Warna bunga terganti. Diangkat burung kolibri. Singa diminta pergi. Ku balas mereka dengan robot orang-orangan sawah. Saat mereka mendekat, wajah menakutkanku buat. Sebelum pergi, mereka membuang benih. Jadi sesuatu yang baru. Cobalah ini dulu. Aku akan makan. Rasanya lumayan. Mari kami juga. Ingin kami coba. Mari proses benih ini. Tapi mau yang pelangi. Gak masalah. Aku akan berubah. Dengan serbuk sari, jadi warna-warni. Cari setelan jas di lemari. Oh, apa yang terjadi? Jas usil malah lari. Padahal mau kupakai. Sebelum dia kurai, aku jatuh di sini. Hah? Buaya? Aku sembunyi. Senyumnya bikin ngeri. Oh, dengan lengan pendek ini sulit menjangkau gigi. Mereka gigi susah, nggak bisa raih sisanya. Tiang lampu tua akan sangat berguna. Ikat dengan tali, sambung dan jadi. Penemuan hebat, gigi bersih ku dapat. Oke, sekarang ku pergi. Jas ku kejar lagi. Masuk ke foto pelangi. Lalu jas ku ikuti. Kesana nggak akan mudah. Tenang saja singa. Sepatu di roda sepeda. Cocok untuk berkendara. Di rumahku kembali. Oh, jadi keren sekali. Jadi superhero ku mau. Tentu saja denganmu. Anjing lagi main bola. Dialah penjahatnya. Mereka lalu terhisap lubang. Jadi spider lion ku senang. Aku jadi Hulky, sarung tangan ku miliki. Aku Iron Pup jahat. Semua harus ku dapat. Hulky, aku maju dulu. Spider Lion gak nunggu. Kejar cepat dengan jaringku hebat. Hulky akan bantu. Gak banyak waktu. Kamu pasti panik. Pakai gitar ku serang. Hasilkan ledakan sonik. Mudahnya aku menang. Dengan tuba ku balas. Kamu kan terhempas. Buatku gugup. Hulky yang kan tiup. Suaranya bikin berguncang. Kita gak bisa tenang. Semua akan jatuh. Oh, sarung tangan itu. Aku yang dapatkan. Tentu nggak kami biarkan. Ini masalah. Nggak ada yang mengalah. Ku punya bau. Dokter Bonsten, tunggu. Kurang cepat. Tidak, ini gawat. Oh, ada kelelawar. Ku bantu keluar. Jalan masuk ditemukan. Buat bumi jadi bau. Inilah yang ku mau. Sesuai rencana. Tinggal tekan tombolnya. Oh, siapa di sana? Iron Lion rupanya. Bersiaplah Bonsten. Dengan cairan pelangi ku serang. Yeay, aku jagoan. Bukan masalah. Tekan pakai kepala. Bom bau terbang cepat. Ikuti pakai raket. Semuanya, jangan takut. Kupukul dengan raket. Lempar menjauh. Kembalikan bom bau. Hahaha, ku lepas. Tapi nggak jadi bebas.
jadi sangat bau. Mandi yang kubutuh. Gosok gigi sebelum tidur, itu menyebalkan. Jadi, isi pasta gigi semua kukeluarkan. Ayah, pasta giginya sudah habis. Gunakan yang besar. Pasti tidak akan kempis. Walau susah, aku tahu cara mengeluarkannya. Meski karena nakal, Papa berteriak dan marah jadinya. Anakku, singa. Anakku, bikin kepala berdenyut. Aku punya ide. Papa Orange gak perlu takut. Kumpulkan warna merah, kuning, dan hijau dengan mesin bor. Semua warna lalu digiling hingga semuanya tercampur. Giling-giling sampai halus. Mari lakukan dengan serius hingga kita dapatkan debu peri yang sangat bagus. Anak singa, lenganku sakit, bikin mau nangis. Sekarang kekuatanku sudah habis. Debu peri yang bagus bikin kita jadi tersenyum. Meski sempurna, apakah Orki akan terkagum? Anak singa, ini sangat berkilau. Gigi jadi warna merah, kuning, dan hijau. Topi Firaun kita bersihkan. Yang lewat tadi apaan? Hantu nggak boleh di sini. Ambil alat beraksi. Aku pemburu hantu terbaik. Petik kayu terjebak. Kamu bisa lari keluar, tapi dariku nggak bisa kabur. Kutangkap hantu sekarang. Oh, kura-kura yang terbang. Terbang sangat menyenangkan. Aku merasakan kehadiran hantu. Munculkannya, aku mampu. Hantunya nggak mau bicara. Lewati batu ke udara. Kupakai mata elangku. Hantu mengumpet dariku. Semua penghalang ditembak, gelembung muncul jadi banyak. 1-2 domba terperangkap dan kamu pun kutangkap. Maaf hantu, bukan harimu. Jadi layanglah kamu. Kebebasan yang ku mau. Adakah yang mau lepaskanku? Gelembung kupecahkan, turunlah lewat tetesan. Kamu bukannya lawan, kamu mau nggak berteman? Domba lucu di udara. Turunlah kalian dengan segera. Mulai buat cemilan. Iris semua bahan. Serunya bertualang dari bawah. Kalian sudah hancurkan semua. Kami sungguh bersalah. Siap ganti yang raksasa. Timun mulai diiris, meski kita jadi meringis. Aha, sepatu roda kan jadi lebih mudah. Tikus singa mendorong, sayur jadi terpotong. Hampir jatuhkan tomat, ikatkan lebih kuat. Aku malah meluncur, sumpah nggak niat kabur. Masih mencari cara. Aha, ada jam tua. Lonceng besar berguna, 2 pisau kena. Teriris sangat cepat, kita semangat buat. Susun di dalam wajan, bentar lagi sajikan. Masakan sudah jadi. Ayo kita nikmati. Cari makan banyak. Ini telur pasti enak. Belum sampai ke gua, kaki muncul menggila. Ini nggak akan kumakan. Singa menyebalkan. Aku tendang kamu. Oh, telur baru ketemu. Tapi telur mengaum dan Dinoping mengancam. Singa kecil, kemari. Makanan yang kucari. Mana dia sembunyi? Yang lain tetas lagi. Stalaktit kulintasi, gua bisa kuatasi. Telur tadi melawan,
Yang ini mendarat di tangan. Baru ingin senang, telur dah ngajak terbang. Tiba di sarang ponik, burung bikin panik. Dengan cangkang ku kabur, ikuti satu jalur. Lereng gunung ku lalui, cari tempat sembunyi. Mendarat di sarang naga. Di sini ku kan berjaga. Naik ke bukit tinggi. Senangnya bermain ski. Wah, terbentur sesuatu. Ada gundukan di salju. Ku tarik keluar dan tunggu sebentar. Sinar matahari hangat kan cairkannya cepat. Ternyata serangga raksasa. Dia mau main bersama. Tapi kita lalu jatuh ke bawah. Ada lubang terbuka. Sinar matahari bekerja, cairkan semua serangga. Sayangnya nggak ramah. Mereka menyerang kami. Teman, gak masalah. Akan kulindungi. Kita segera pergi dari sini. Lalu naik ke bukit tinggi. Menggelinding turun ke bawah. Jadi bola salju raksasa. Sesuatu mendekat dengan cepat. Tutup lubang serangga. Mereka terjebak selamanya.